Pentecost means 50. Pentecost o lona uiga o le 50. Remember, you all heard about what Jesus told his friends, his disciples. Manatua sa faapena ona faatonuina e Iesu ona soo. When Jesus resurrected from the dead, Ina ua faapena ona toe tu mai Iesu Keriso mai le oti, he was with them for 40 days. sa faatasi o ia ma ona soo i le 40 o aso. And then he went to heaven. Ona faapena lea ona auina atu o ia i le lagi. And then this is what he said. A o upu la ia na ia fetalai ai. It won't be long, the helper will come. E le toe umi ona oo mai lea o le fesoasoani ia te outou. After 10 days, Ina ua maea ai o le 10 aso, on the day of Pentecost, o le aso lea o le aso Pentekoso, the Holy Spirit came upon the disciples. ona afio mai lea o le Agaga Paia i luga o le ausoo. They see a fire of tongues. Na latou vaavaai ai i le laulau faiva afi o le Agaga Paia. And they were sitting among the 120 of them. A o le vaaiga lea i loa atu i luga o ulu o tagata e 120 sa i ai. Not only are they sitting upon them, but now they start speaking in other tongues. E le gata ua faapena ona i ai lea i luga o ulu o tagata ia e 120. And also- A ua amata ona tautalatala i gagana ese. This is a very complicated issue within the Christian community. O le mea tonu lava lea lea e tupu nei i le olaga soifuaga faakerisiano. Some people believe it, some people don't. Talitonu isi tagata ae le talitonu isi. It is the grace and the love of God written in the hearts of A lea o le people. alofa tunoa ua faapena ona tusia i pāpaaano loto o tagata. It's no longer on the tablets. E le o toe i ai lea i luga o papamaa. It's in you. O lea ua i totonu ia te oe. Wherever you go, O fea le mea e te alu i ai. you have the love of God Ia te inside of you. oe le alofa o le Atua i totonu You ia te oe. carry the power of God Ia te inside oe of le you. mana o le Atua. He's no longer in a book. E le o toe i ai lea i totonu o le tusi. It's in your heart. Ua i totonu o lou loto. Whatever that book says, O le a lava le mea e fai mai ai le Tusi Paia. it belongs to you. O mea na oe. Just believe what the word says. Na o lou talitonu e pei ona fai mai ai le tusi. Because on that day, Aua o le aso lea fulfills the promise na faataunuuina ai folafolaga a le Atua. that he's gonna be with you Fai mai na e i ai o ia mai tatou until you die. seia oo lava ina e oti. Hallelujah! Hallelujah! They waited Na latou faatalitali and they were praying. ona latou tatalo ai lea. They were preparing themselves. Na latou faapena ona faasauniuni ma faatapenapena i latou. It's preparation time O le taimi o le tapenaga. because God will keep his promise. Aua o le Atua e faapena ona tausi ana folafolaga. The day will come. E i ai le aso e sau ai. The day will come. E i ai le aso e tupu ai ma sau ai. Just like the day of E Pentecost. pei lava o le aso o le Pentekoso. It really came. Na faapena lava ona tupu. And they seen it Na latou vaai lea i ai. because they were preparing for it. Aua na latou tapena. It's about time to wake up O le taimi ua tatau ona e ala mai. and prepare yourself. Ma tapena lou tagata. Because you never know the time that the Lord will visit. Aua e te le iloa le taimi e afio mai ai lou Alii e It's asiasi about mai. time to get up. O le taimi ua tatau ona e tulai mai. They should be all prepared Te sa tatau ona tapena uma le because they 500. all heard what Jesus said. Aua na latou lagona uma le He tala a said, Iesu you na fai. won't be long. Aua o ia ona faapena fetalai mai. No matter how long you serve God, E le afaina o le a le umi na e tautua ai i le you galuega a le have to Atua. prepare all the time. E tatau lava na e tapena i aso uma. Alo i le ao ma le po. First night, nothing happened. Po muamua, leai se mea na tupu. Second night, nothing happened. Po lona lua, leai se mea na tupu. Day 5, nothing happened. Oo atu i le aso lima, leai se mea na tupu. And I believe the rest of the 500 were there as well. I lopo le mea na faapena na But tu'u ai some le isi vaega o le 500. discouraged. And then they just left the meeting. Ia, ma latou tuua ai le mafutaga sa i ai. How many people that missed the blessings of God? E fia la tagata ia na latou misia faamanuiaga Because a le they Atua. decided on their very small brains that they Latou could just fikafika ai na i o latou do it on mafaufau. their own. Ma latou loa i o latou lava lagona ma manatu. Your part of preparation is to connect it with God. O lau vaega o lau tapenaga o lou fesootai ma le Atua. Not on your own. E le na oe. Get to where the people of God are. Alu le mea o la i ai tagata o le Atua. If you feel dry, A faapea ua mamago. get to a place where you can soak with the presence of God. Oo i se tulaga faapena, alu i se nofoaga e tatau ai ona faapena, na e tofu le mea i le mamalu o le Atua. The times of Noah, people were just doing their own. A o le taimi lenei ua faapena ona fai lava le mea e loto i ai le tagata ia. But only few people that prepared. Ae na o le toaitiiti lava i latou na tapenapena. Don't listen to what the world is saying. Aua te faalogo i mea la e fai mai e le tagata o le lalolagi. Listen to what the word of God says. Faalogo i le mea la e fai mai e le upu a le Atua. The day you'll never know when. E te le iloa le aso lea ma le mea e tupu That's ai. why it's good to prepare. Mea na e tapena lelei ai oe. You don't have to worry. E leai ai sou popole. You don't have to be panic. E le faapena na e tei ai pe You atu don't have to atu be afraid of what's coming. Leai foi se mea te fefe vale ai. Because now you are okay, you've been prepared. Aua o lea ua e fiafia ua e tapena. And at the end, they copy another student. Ia i le umi ai, i le uma ai o le suega, sa faapena na kopi le isi tamaitiiti. Because they haven't prepared for the test. Aua e leai ma se meaaoga sa faia. This is not a test. Everything has been written in the Word of God. E le o se suega le mea lea, o mea uma ua tusia i totonu o le Afioga a le Atua. God will keep His part. E tā faapena na taofi le Atua ma tumau And lana you will do folafolaga. your part. Ae tatau na fai lau matafaioi. Be ready in time, all the time, anytime. Ia e sauni i se taimi, so o se taimi ma taimi uma o lou Hallelujah! soifuaga. The presence was so great. Mamalu ma le paia o le Atua. Now they sing the tongues. Signifies the holy presence of God. O latou vaavaai ai le matautia lea o le mamalu o le Atua. But God, in His presence, A i le taimi o le mamalu o le Atua, He will give you boldness in your heart. tuuina atu ai le loto tele i lou loto. Fear will go. Faapena na alu ese ai le fefe. Doubt will evaporate. E masalosalo ua faapena na le iloa atu. Because the presence of God is with Aua le you. mamalu o le Atua ua ia te oe. And you are ready to go with Aua e Him. tapena ua faapena na e sauni e te alu. Because failure is on the way. Aua ua faapena na matou vaai atu le le mautonu. If God is not with us, Pe a leai le Atua faatasi mai. there were things change when the presence of God goes with E you. iai mea suia pe a iai le mamalu o le Atua i lou soifua le If lotu. things are dead in the life of a Christian, Faapena na iai le oti lea i le ola o tagata kerisiano. we need the presence of God. Tatou te moomia ai le mana ma le The church mamalu o le is dead Atua. because the presence of God is not in the Ua church. faapena na i le oti lea i le ekalesia ona le iai le mamalu ma le mana o le Atua. People are not hungry for the presence. Tatou te le o galala ma fia aai le mamalu o We le want Atua. to do it as we used to be. Tatou te le o faia e pei o le mea na tatou masani ai. It's about time to change. O le taimi nei ua tau ai o le tatou sui. Let's be more hungry for God. Tatou galala, galala pea mo mea o le Let's Atua. seek for God day Tatou in and saili day atu i out. le Atua i lou alu ma lou foi mai. Let's get rid of the little things that we hold on to. Lafo ia nā mea leaga ma mea le lelei e faapena na taofiofi ai oe. Look into your life. Faapena na e le iloa mea o lo o agai mai. There's a lot of things has to go Tele mea ua tatau na aveese. because those things hold us from the presence O of mea nā God. la e taotaomia ai oe ma lou vaai atu i le mamalu o le Atua. Get rid of being who you are. Aveese ia o lou manatu ia ia oe ia. Let God comes into your life. Sau le Atua e fai le mea na i lou olaga. We hinder the presence of God. Ua faapena na tatou taofia le iai o le mamalu o le Atua. We think all about ourselves. Ua tatou manatu lava tatou mo tatou a ia. We have to acknowledge E tatau na tatou tautino. this is God's church O le o le lotu o le Atua le lotu lenei. and we have to do it God's way. E tatau na faia i ala o le Atua. Because if we do what God wants, A faapea tatou te faia mea manao ai le the Atua. presence of God will fill the place again. Ona afio mai lea o le mamalu o le Atua i le lotu. When the Spirit came on Pentecost, Ina ua afio mai le agaga paia i le aso the Pentekoso. church is a dead church. O le ekalesia, o le ekalesia sa oti. They all just going on the same routine every day, every Sunday. Masani ai mea sa o ai le aso sa ma mea man, But their mafaufau heart ai. is different. A o latou ola e matua e mamao They're lava. so distant from God. Matua mamao lava ma le Atua. But once the presence of God came, Ai la ua afio mai le mana o le Atua. it's a different story altogether. O se tala ua matua uiga ese le tala lea. See, when the presence of God fill the place, things change. A faatumuina se mea i se nofoaga i le mamalu o le Atua, e i ai mea ua suia. It's different. Ae le ua latou vaai atu, e matua ese They're lava. not Bible scholars. E le o latou o tagata aoaoina lelei i le Tusi Paia. They never been to Bible school. E le i o foi ni aoga Tusi Paia. But listen what they are saying. Ae faalogo atu ia i le mea la e fai mai ai. These people were from Galilee. Tagata ia o tagata mai Kalileia. But when the presence of God came that day, Ina ua afio ae le agaga o le Atua i luga ia i when the latou. Spirit of God was upon them, Faapena la i ai lea ma le mana o le Atua ia i they latou. are different people now. Matua eseese a tagata nei. See what God can do. Vaai la i mea ua faia e le Atua. And they were amazed. They don't believe. Sa matua maofa tagata e le talitonu. This is a multilingual. O se gagana eseese uma lava. The purpose for that day, O le faamoemoe o le aso lea. as they speak in tongues, Ua latou tautala ai gagana ese. each from the 17 or more regions Pe a mas- around Jerusalem, Pe a ma le 17 pe oma atu tagata eseese ia mai they atunuu. understand about the love of God. Na latou malamalama ai i le alofa o le Atua. They now understand about the salvation. Lea la ua latou malamalama ai i le faaolataga. They understand the power that is available. Ua latou loa ai ma malamalama i le mana lea ua avanoa mo i latou. Hallelujah! Aleluia! Atua. And we will be able to do the impossible. Ua mafai lea o le tatou faia mea e le i mafai ona tupu Because muamua. our God is an impossible God. Aua o le Atua, o le Atua na te mafaia so o se mea. Our God can do anything. E mafai ona faia le Atua so o se mea. Nothing will hold God back. E le mafai ona taofi e se isi lava mea le mamalu o le Because Atua. God is the same. Aua o le Atua, o le Atua e tusa o le aso lenei. These people say, these people are crazy, they're drunk. Tagata na e matua valea pe a ona nā. The time you change your life, O le taimi na suia ai o tou ola, people make fun of you. ia na amata loa lea ona taoto e tagata ia oe. People will question whether this is real. Fesiligia tagata e mo'i lava le mea lea alu. They think that they were crazy, Na latou manatu o se mea malie nei mea. but they were not. Ae leai. They were soaked by the presence of God. Ua faapena ona faatumuina i latou i le mana o le Atua. They're being saturated by the love of God. Ua faapena ona i ai i totonu ma faapena ona sofia i latou i le mana o le We have to prepare the church. Tatau ona tapena i tatou le Ekalesia. Not only that, but we have to value the presence of God. Le gata i leia, tatau ona tatou faataua le mamalu o le Atua ma le i ai o Knowing le the Atua. purpose that God has given to the church for Le this mamalu lea o day. le Atua ua tuuina mai i totonu o le Ekalesia. Even though people will have different perceptions, E eseese uma tagata ma latou mafaufauga. but God remains the same. A o le Atua lava e tumau lava ia, e le liliu. Because God is God. Aua o ia o le Atua lava ia.